Wat sê hulle man het 'n push gevat en toe gee hulle nog een. So is this right now? Maak een video, ja. Is this Maak right? een video. What Maak do een I do video. to you, my bro? Hey, is this right? Maak een video. Huh? Is this right? Is this right, Owen? Huh? You getting back down for a fucking bus? Oh, maak A een bloody video. bus! Een bus. A bus, my bro! Hasi totsies, hasi paras! A fucking bus! Are you crazy, my bro? Huh? Where's your humanity? You lie! Oh, maak een Where's your video. fucking humanity? Why are you shaking? Why are you shaking? Why are you shaking, my bro? Why are you shaking? Why are you shaking? Rustig. I'm asking. If you're not scared, why are you shaking? We're not gonna do you nothing. We're just asking you for Why a is allemaal fucking wat een bus hier, my man? bro. Ons You allemaal want me wat to een be bus calm, hier. but you hold me fast on the ground. Huh? You want me calm? How can I be calm when you hold me fast on the ground? This fucking thing is painful. Oh, Maar toen raakte die man aan die bijkant. Toen zei die man, maar ik kan niet voor die meekomen. Maar toen raakte die man aan die bijkant. Dis nou wat gebeur nie. ja, jullie is die beste. Ja, ja, dat is zat, man. Kom. Ja! Voor een pas. Ja, hij weet hier, man. Hij weet hier. Hij weet Oh my god, ek was heel dag op die pad. En as jy toilet by die weg. What the push, man? You can't keep me, bro. Can't keep me, bro. What a push, me, bro. Die hele boer. Ek was heel dag buite en as jy toilet by my weg. Come on, kijk hier, die hele boer. Die hele boer, wat een push. Moet push ook wel.